Mawu abwino wa lero la Mulungu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse popempha anthu kusamalira chilengedwe. Boma lati lilimbikitsa magulu osiyanasiyana m'madera popititsa patsogolo ufulu komanso chitetezo cha amayi m'dziko muno. Ndipo boma la Japan lati lipitiriza kuthandiza dziko lino pa chitukuko cha masewero a mpira wa miyendo. Takulandirani mu nkhani zathu. President Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse pokondwerera tsiku lokumbukira chilengedwe. Mchikalata chomwe atulutsa, President Mutharika ndi mayi wa dziko linoyu ati chilengedwe chokongola cha dziko lathu lino chachititsa kuti tsikuli likhale lofunikira kwambiri, choncho nkofunika kugwirizana ndi mayiko a pa dziko lonse pokondwerera tsikuli. Malinga ndi President Mutharika, mutu wa chaka chino omwe ukulimbikitsa anthu mdziko muno kusamalira chilengedwe komanso kulimbana ndi kusintha kwa nyengo ukugwirizana ndi zomwe adalamula President Mutharika pomwe anapempha anthu mdziko muno kuti azisamalira m'malo onse omwe akukhala. President Mutharika anatinso kusamalira chilengedwe sikumangothandiza polimbana ndi mavuto akusintha kwa nyengo kokha, komanso zimathandiza kusunga chilengedwe kuti Malawi akhale malo abwino okopa alendo pa dziko lonse. Ndipo phungu wa ku nyumba ya malamulo wa dera la kumachenga m'boma la Lilongwe a Israel Chingonga wati aphungu ali ndi udindo otsogolera pa ntchito yolimbikitsa ukhondo m'midzi komanso malo osiyanasiyana amene anthu amapezeka mogwirizana ndi momwe adalamulira President Mutharika ku mayambiriro a chaka chino. Achingonga anena zimenezi pamene anatsogolera mafumu, anthu komanso ogwira ntchito za umoyo pa ntchito yosesa pa chipatala cha Mbavi m'boma la Lilongwe. Nayu Isaac Jali ndi nkhani yonse. Mafumu alangiza za umoyo komanso anthu ammadera osiyanasiyana amdera la Lilongwe kumachenga motsogozedwa ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo anagwira ntchito yosesa pa chipatala cha Mbavi m'boma la Lilongwe. Malinga ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Lilongwe kumachenga a Ezra Chingonga, ntchitoyi akuti ikugwirizana ndi zimene adalamula President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika zolimbikitsa ukhondo m'malo onse osiyanasiyana mmene mumapezeka anthu pofuna kuthana ndi vuto la matenda otsekula m'mimba. Potsatira zimenezi, Achingonga anati atsogoleri osiyanasiyana kuphatikizapo aphungu a nyumba ya malamulo ali ndi udindo ozindikiritsa anthu m'madera osiyanasiyana kufunika kosamalira m'makomo mwawo ngakhalenso malo osiyanasiyana monga misika, mzipatala. Iyo ati potero ndiye kuti anthu akhoza kuthandiza mokwanira bwino kuchitukuko cha madera awo ngakhalenso chitukuko cha dziko. Pamenepa Achingonga anayamika boma chifukwa cholemba ntchito alangizi a zaumoyo ambiri. Abula pano kuzapanga demonstrate onetse mudonetsero chodzera mukusesa sidafune chifukwa chipata pakha pano yayi koma kuti madera mwathu alatha kuonera kuti lero adindo andasonkhana kuchipatala kukamakhaneza ukhondo nadindo mwasaminati atenge uthenga umenewu ukalimbikitsa madera mwathu. Ife adindo tini udindo kwambiri onetse kuti madera mwathu maissues za ukhondo akupangidwa promote kapena akulimbikitsidwapo. Ngati kuli matenda ambiri chifukwa kuti mwina nkhani za ukhondo sinazilimbikitsa yayi. Matenda akumabwera chifukwa cha madzi osakhala bwino yayi, funa pakhomo pathu sitikukozapo nthawi yayi. Pakhomo pathu ukacha mawa first thing nenati zione kuti pakhomo pathu takozapo. Ife chilimbikitso chathu njoona kuti pamene tili ndi ma HCA ochuluka ngati amene boma atipatsa ma HCA ochuluka ngati awawa m'mazipatala mwathu, anena ma HCA amene azimwazikana kuti azikakamba nkhani ya za ukhondo. Polankhula malo mwa Senior Chief Njewa ya mboma la Lilongwe, Senior Group Village Headman Mphaza yati ntchito yosesa pa chipatalapo yaonetsa kuti anthu anderalo ali ndi umwini wa chipatalacho. Malinga ndi program imene idakhazikitsidwa ya ukhondo ndi moyo wa thanzi. Ukhondo umene wachitika pano ndi ofunikira kwambiri chifukwa ndi othandizira kuti anthu tizikhala ndi ukhondo pamalo onse amene timakumana, pamene umakhala, m'misika, mzipatala. Zimene zimathandizira kuti
community yonse yakuno mafumu anyamata atsikana azikhala ndi ukhondo uchepetsa matenda kuti matupi athu akhala athanzi. Mawu awo a Samuel Kambeni omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ona zopewa matenda pa chipatala cha Mbadzi apempha boma ndi mabungwe osiyanasiyana amene amathandizira pa ntchito za umoyo kuti awonjezere njinga zimene alangizi za umoyo amagwiritsa ntchito pokafikira anthu midzi osiyanasiyana. Kumayambiriro kwa mwezi wa Machi chaka chino cha 2026, President Professor Arthur Peter Mutharika adalamula kuti ukhondo ulimbikitsidwe m'malo onse mmene mumapezeka anthu pofuna kupewa matenda osiyanasiyana kuphatikizapo matenda otsekula m'mimba. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Unduna wona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana aulumali ndi chisamaliro cha anthu watsindika kudzipereka kwake polimbikitsa magulu pofuna kupititsa patsogolo ufulu komanso chitetezo cha amayi m'dziko muno. Mlembi wamkulu mu undunawu Dr. Esme Kainja anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano omwe amaunikira malamulo pa nkhani ya mtendere komanso chitetezo cha amayi. Glory Chinyanga walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Beatrice Mwape. Poyankhula pa msonkhanowu Akainja anati ngakhale kuti dziko lino likuchita bwino pa nkhani ya malamulo, undunawu ukukumanabe ndi mavuto osiyanasiyana. Iwo anafotokoza za mavuto azachuma, kusowa kwa mgwirizano komanso kuti nthambi zina zikulephera kugwira ntchito zake moyenera. Akainja anaonjezera kuti kupita chitsogolo undunawu uonetsetsa kuti gawoli likhale ndi chuma chokwanira komanso lilimbikitsa mgwirizano ndi anthu ammadera. Nthawi imene timagwira ntchito imeneyi tinaona kuti nkhani yayikulu inativuta ndi ndalama. Ndalama zinavuta ifa chonena kuti chithandizo chenicheni chikuchepera. Ndiye tinaona kuti komanso dziko mwaliona likusintha kotero kuti ndalama imene timadalira anzathu otithandiza ikuchepanso. Ndiye taona kuti tikhale pansi mwanzeru kukambirana kuunika kuti kodi tithandizane bwanji kupeza chuma munjira zathu zakonkono monga zimene boma lachitira popereka ndalama ija tikuti CDF. Mmene muja tifunanso tionemo kuti kodi muli ndalama yanji imene tingathe kuthandizira azimayi kuti ufulu wawo uyende bwino. Woyimira mkulu wa bungwe la African Union Awota Maina ayamikira dziko la Malawi pochilimika pa ntchito yotukula amayi ponena kuti chiwerengero cha amayi m'maudindo chakwera kuchoka pa amayi 12 mwa 100 aliwonse kufika pa amayi 21 mwa 100 aliwonse. Ndipo woyimira bungwe la United Nations Apamela Mkwamba anati nkhanza pakati pa amayi ndi abambo zikupitirirabe kukhala vuto lalikulu zomwe akuti nthawi zambiri zimadza chifukwa cha mavuto azachuma. Koma nkhani ngonena kuti kodi ma structures amene wawa akugwira ntchito mmene ayinagwira ntchito chifukwa tine mwa chilungamo hiya ngati ma structures alipo koma ndalama zokuti zigwire ntchito kupangisa kugwirira ntchito pa ma structures amene chakuti agwire bwinobwino ntchito sizikuyenda moyenera ndalama zopalibe bwinobwino ndio ma structures akugwirira bwinobwino ntchito. Ntchitoyi inayamba mchaka cha 2021 ndipo tsopano yafika kumapeto. A Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA alimbikitsa omwe amachita malonda ndi nthambi za boma kuti alembetse mu ndondomeko yatsopano yogwiritsa ntchito internet ya Malawi National Electronic Procurement System MANEPS yomwe bungweli linakhazikitsa. Ogwirizira udindo wamkulu wa bungweli a Timothy Kalembo anena izi ku Lilongwe pa maphunziro a masiku awiri ophunzitsa ochita malonda momwe angagwiritsire ntchito ndondomeko yatsopanoyi. Iwo akufotokoza. Boma limapanga business ndi anthu amene amaperekera katundu. Anthu amenewa sagwira ntchito mboma ndi anthu opanga ma business paokha. Ndiye monga ife office yathu ya PPDA cholinga chathu ndikuonetsetsa kuti kagulidwe kakatundu wa boma kakutsata ndondomeko zomwe zinayikidwa m'malamulo. N'chifukwa chake titatha kuphunzitsana ndi kudziwitsana za ndondomeko yatsopano yogwiritsa ntchito makina a internet ndi mabungwe ya boma, tinaona kuti nchofunikira kuti anthu awa amene amaperekera katundu kubomawa nawonso adziwe ndondomeko imene zikuyendera. Chachikulu timafuna kuti tidziwitsane mene wakhoza kupangira register kuti ayambe kupanga business ndi mabungwe ya boma. Maphunziro amene atithandiza kuti makasitoma athu tizitha kuwapasa zinthu zimene akufuna moyenera ndi mitengo imene tizapasa tizikhala kuti ma profit athu tikulandira ndi thokwanira nawonso sitinaphinje mmene tachajira zinthu zathu zimene tikugulisa. Ya MANEPS
izitithandiza kuti chilichonse chikakhala electronic it is easy ndizophweka kuti data yonse tizisunga bwinobwino pamene kalekale lija timatha kusokoneza ma receipt pena ndikupezeka kuti tikulipira ma claims okuti they were unavoidable because data sitimayisunga bwinobwino. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse popempha anthu kusamalira chilengedwe. Boma lati lilimbikitsa magulu osiyanasiyana m'madera popititsa patsogolo ufulu komanso chitetezo cha amayi m'dziko muno. Ndipo boma la Japan lati lipitiriza kuthandiza dziko lino pa chitukuko cha masewero a mpira wa miyendo. Takulandiranso mu nkhani zathu. Konsolo ya boma la Dowa yapempha mabungwe ndi othandizana nawo pa ntchito za chitukuko kuti apitilize kuthandiza anthu omwe akukhudzidwa ndi ngozi zomwe zikudza kamba ka kusintha kwa nyengo. Pempholi ladza pamene bungwe la Catholic Relief Services lakhazikitsa ntchito yothandiza anthu omwe akukhudzidwa ndi ngozi za zidzidzi ya ndalama zokwana $500,000 zomwe ndi pafupifupi 867.2 million kwacha yomwe ifikire m'mabanja opitilira 2,700. Emmanuel Chikonso walemba ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu a Catholic Relief Services mdziko muno Adaina Khonde ati boma la Dowa nthawi zambiri lakhala likusalidwa pa ntchito zothandiza anthu pakagwa ngozi zodza kamba ka kusintha kwa nyengo chifukwa choti amaliona ngati dera lomwe limakhala ndi chakudya chokwanira ngakhale limakumana pafupifupi ndi mavuto obwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Akhonde ati ntchitoyi ifikira mabanja 2,700 omwe ali pa chiopsezo pa nthawi ya njala. Tinachiona chofunikira kuti tibwere tidzathandize chifukwa titaunikira tinaona kuti ma district ena mabungwe ena athandiza koma kunoko sana athandizidwe. Nde CRS ndi chithandizo chochokera ku Latter-day Saints kuzera mu kugwirizana ndi boma komanso titagwirizana ndi akhadi kuti ndi amene apite pa ground. Tinaona kuti nchofunikira kuti tidzathandize mabanja amenewo. Mkulu ona za mapulani ndi chitukuko ku Konsolo ya boma la Dowa Philemon Maseko ayamikira thandizo liponena kuti likugwirizana ndi khama la boma pothandiza anthu omwe akhudzidwa. CDF muja ayikamo ndalama zimene zizithandiza nkhani ngati izi za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Panopa constituency iliyonse izilandira ndalama zokwana 250 million kuti chikangochitika boma lizitha kupanga respond, lizitha kuthandiza pompo. Ndipo ndondomeko imeneyi ithandiza kwambiri. Ndipo akabweranso mapartners athu ndiye kuti chithandizo chikhalabe chochuluka chionesa kuti anthu sazikhala ovutika kwambiri. Mfumu yaikulu Dzole yapempha anthu ambomali kuti adzigwiritsa ntchito minda yawo moyenera komanso asiye mchitidwe obwereketsa mindayi ponena kuti mchitidwewu ukuchititsa kuti mderali mukhale vuto la kusowa kwa chakudya. Tiwalimbikitsa alimi athu kuti tiyeni tizigwiritsa ntchito ifeni yake mindayi usiyana nkupatsa anthu ena amene akakolola chakudyachi azipita nacho zotsatira zake ife kuno timakhala osalidwa chifukwa choti timaoneka ngati tili ndi chakudya chochuluka. Ntchitoyi ayigwira m'miyezi ya June ndi July. Banja lilonse lomwe lapindula ndi thandizoli lalandira makilogalamu 100 achimanga, makilogalamu 10 anyemba ndi malita 4 amafuta ophikira. Emmanuel Chikonso, MBC Dowa. Munkhani za malonda. Kampani yotumiza katundu ya CTS Courier ayiyamikira kamba kuonjezera ntchito zake zomwe zikupereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe Councilor Peter Banda amayankhula izi pamwambo otsegulira ofisi zatsopano za CTS Courier ku Mtandire mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambowu mfumu ya mzinda wa Lilongwe Councilor Peter Banda anatsindika kufunika kuti pamene CTS Courier yafika ku Mtandire ionetsetse kuti pa maudindo ena ndi ena alemberepo anthu achinyamata okhala mderalo. Iwo pamenepa ayamika CTS Courier pothandiza boma pa ntchito yoti achinyamata apeze chochita ndipo asamangokhala. Kuyamba ndinene kuti ndinosangala kuti aganiziranso kuti kuli dera lina limene machedwa kuti ku Mtandire kumene kuliso malo amene anthu amachitira business komanso amene amafunika kutumiza katundu madera osiyana-siyana.
chimene ndimafotokozera kundina kuti achinyamata ngati CTS yasegula branch yawo kudera limenelo adzitenga kwa achinyamata ndichonena kuti kudera mukapita kumakhala anthu amene bwina sakugwira ntchito ina iliyonse ndengati inu mwatsegula ku branch kwatenga iwaja ndi kwalemba ntchito kumene kumapangisa zoti anthu adera lija kampani jambe kuikonda kwambiri kusiyana ndi kuti musalembe ku munthu aliyense chifukwa panopa chiwerengero cha achinyamata ndi chochuluka amene sakugwira ntchito monga dera lino la Mtandire si Mtandire okha ino ndi Nsiliza ino ndi constituency imodzi ya Nsiliza Mtandire mpaka 47 so zimene zingapangisa zoti achinyamata dera ngati alipita ntchito ndikuti alipo muzako 7 mbali ina ngati makhansala kuti simadziwa ukangodusa ndikuti akhansala tigereni yasopo so ngati walembedwa ntchito kundera langa ndikuti sangadivutise so kupempha yasopo. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku CTS Mike Kalumbi anathokoza boma chifukwa choyika mfundo zomwe zikuthandiza kuti iwo adzigwira ntchito momasuka. Amwe atingothokoza sama padera kuti boma chifukwa choti panga support throughout mudziwa kale business imapangidwa only ndi mzimayi amene ali amene ndi Malawi so akuthokoza kwambiri kuti boma wapanga support kuonesa kuti environment ya amene apangira business ndi yabwinobwino sakuwavutisa komanso thokoza amaka chifukwa choti pasawupangiri kuonesa kuti kutsata malamulo onse komanso potilola kuti ibwere kuno tikatsekule branch imeneyi. Akalumbi ati amva pempho loti alembe ntchito ena okhala mdera la Mtandire ndipo achita chotheka. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Lilongwe. Ndipo bodi ya kampani ya FDH yapempha anthu omwe ali ndi umwini mu kampani kuti amvetsetse chiganizo chake chosapereka cholowa pa phindu lomwe kampani yapanga. Bodi yalengeza kuti sipereka gawo lomaliza la dipo la ndalama zokwana 57 billion kwacha ku msonkhano wake waukulu wa pachaka omwe unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Elin Chimoyo wafika ndi ripoti ili. Bodi ya FDH yapanga chiganizochi ngakhale yapanga phindu la ndalama zokwana 148 billion kwacha mu chaka cha 2025 kuchoka pa 74 billion kwacha mu chaka cha 2024. Polankhula ku msonkhanowu ena mwa anthu omwe ali ndi masheya mu kampani ya zachumayi anapempha kuti akuluakulu awo afotokozere bwino zifukwa zomwe zalepheretsa kupereka cholowa pa masheya awo ngakhale kampani yapanga phindu lochuluka. Kumayambiriro a chaka chino anthuwa analandira magawo oyamba a ndalamazi zomwe zinali zokwana 50 billion kwacha yomwe ndi 7 kwacha 25 tambala pa share iliyonse kusonyeza kuti ndalama zokwana 7 billion kwacha ndi zomwe zatsala kuti ziperekedwe ngati cholowa chomaliza pa phindu lomwe FDH yapeza. Frank Halawa ndi mlembi wa bungwe loyimira anthu omwe ali ndi umwini mu kampani zomwe zili pa msika wa masheya la Misaliko. I think ndifosangala kwambiri kuti 2024-2025 banki yathu achita bwino kwambiri. Timafusafusola kuti chuma cha kampani tikamapanga alesa zidya nawo. Dividend yosatigayira yomalizayo chifukwa chakuti mnake ndalama zina afuna zisunge kuti mnake zimpitirize kukulitsa kampani yathu. Komanso mwinaso kukonzekera kuti boma lipanga bwanji pa ngongole zimene linatenga ku banki. Ndiye izo ndizochitika zimatheka. Ndalama zakapanga maphindu amataugawa kuti iyi ipite ku shareholders ipite ku development. Koma in this case akisankha kuti mnake zambiri zipite kuzaone zinthu ngati zimene zozo. Ndalamayo ndi yathu basi tizayilandira betsogolo. Poyankhapo pa madandowa wapampando wa FDH Charity Nseka wati pali zifukwa zochuluka zomwe zachititsa kuti apange chiganizochi monga dongosolo lotukula ntchito za banki yatsopano yomwe agula mdziko la Mozambique. Chita izi ndi cholinga chonena kuti kwa lero tikamaona za lero tikuona kuti inde zili bwino koma tisayiwalenso za mawa chifukwa tikufuna kuti kampani zikula ndiyeno phindu ili limene sitinapange declare final dividends chifukwa taona kuti tinapanga kale declare ma interim dividends awiri izizi zinali nono tione kuti tsopano kuti tapanga tikuyang'ana growth strategy ya banki tili ku Mozambique. Tinganene kuti sitinamalize ku Mozambique iko there are still some integration costs zimene tuyenera be kuti tizutsate. Kupatula phindu lochuluka lomwe kampani yapanga chuma cha FDH nacho chakwera ndi 71 kwacha pa 100 kwacha iliyonse kufika pa 333 billion kwacha. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero.
boma la Japan lati lipitilira kuthandiza dziko lino pa chitukuko cha masewero a mpira wa miyendo. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Anaito Yasushi amayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amapereka mipira ku bungwe la Football Association of Malawi FAM yothandizira kukweza masewero achisodzera. Ayasushi ati thandizoli ndi chizindikiro cha ubale wokhazikika m'magawo osiyanasiyana pakati pa dziko la Malawi ndi Japan. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la FAM Fleetwood Haya wathokoza dziko la Japan kamba ka thandizoli. Haya ati FAM iyetsetsa kuti ubalewu upitilire kuti dziko lino liphunzire zambiri kuchoka ku dziko la Japan. Ndife osangala kwambiri ndi thandizo limeneli limene lazera mu kuja ku Minister of Foreign Affairs ya Japan kuzera mu Sports Diplomacy Development or Project. Ubale umenewu wa pakati pa FAM ndi Japan Football Association unayamba ndithu pakale, koma ngati mukumbukira bwino lomwe mu 2024 ndi pamene tinakhanga takhazikitsa ubale umenewu. Moti ife ngati Football Association of Malawi tilonyadira kunena kuti ubale umenewu ukupitirirabe, ndipo tili ndi chiyembekezo kunena kuti ubale umenewu upitirirabe. Monga mina ndinena ambassador kuti a JFA ngakhala ali busy akupita kuja kwa World Cup atumiza message yawo kunena kuti iwowo ndiokhutira ndi ubale umene tili nawo, komanso ndiokonzeka kunena kuti ubale umenewu upite pasogolo. Kotero kuti muzambiri takambirana ndi ambassador komanso tacheza ndi anzathu a JFA muona kusogoloko zambiri zikubwera kupyolera ku mipira. Kwa lero tingonena kuti zikomo kwambiri pa mipira imene atipasayi. Mipira imeneyi yaonesa ubale wathu pakati pa maiko awiri komanso pakati pa Japan Football Association ndi Football Association of Malawi. Pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse popempha anthu kusamalira chilengedwe. Boma lati lilimbikitsa magulu osiyanasiyana m'madera popititsa patsogolo ufulu komanso chitetezo cha amayi m'dziko muno. Ndipo boma la Japan lati lipitiliza kuthandiza dziko lino pa chitukuko cha masewero a mpira wa miyendo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mmawa wabwino.